รองข้างคอนสติทูเอนซีหลงปาร์ดุนร้อนเป็น BJP สกบุยกังไรมาลมโซโตมอนาร์เวกิตเฮเป็นฮิดิเปียฮาวาร์อาราดตุมกิสุงกัจจักนังรองฮิเดียรองอลองดอกกิจูสาร์ปูอัตวันกังปูอังตอนเป็นบิรตาร์จูเจียปรังนังลิตุมาพันอิสิกัจจุนิงเรียลัมเทหลังเป็นอาร์เจกทาดีพูการเบียงลงเป็น Colors TV Reality Show Dance Divani Season 4 along kacipatirun Tokjir Kathar Dole apan kang hon pen kerap chetudunit ha nang litum kerap dunang jabangke vote ki pipen lapen vote ko son si ki pidunang ji pulotangte nang litum a mobile along Jio Cinema app pu download igra bangswa app along penajok vote pi ignon voting line kang puji lake bhomkuru arni ajo porphai sirkebra achitim pen urmi arni adap porphai sirkebra achitim an mate Sunday 9:30 PM pen Monday 9:30 AM an itu makhayang bong pen lapuson angtan adet reality show along kacepati dun pujung piglang aposi kacirap dun penajok kang hon pidun lonang ahir jumi pidun lonang lapen pahai dunra karbiang long angkang piaphan nongmi pawan pilonang Uthot ningji bithuik tha vote ki pidun japhan Jio Cinema app download igra vote pi ignon lapen voting line kang puji lake bhomguru arni ajo porphai sirkebra achitim pen urmiarni ada porphai sirkebra achitim an Kardam nemen ki tokjir kathar dole difu karbi anglong pen non dance divani season 4 long participate dunlo please pen nephan nang vote dun tha vote ki pg phar Jio Cinema app download bi pen please pen nang vote dun tha and every Saturday Sunday 9:30 PM nephan nang thek dunlong po Colors TV long Kardam Karbiang long live Karbi Prime Time abirta long pen ilisami mirinan sepi pen abirtang ton pen arjupanikta Kidam tang thereponi phai thongkep arni rong khang constituency arlo hanlokrok ahawara long rong player rong asaratum kachepa thik pon tanga tengpen APHL simate all party hills leaders conference amai cho phapon si don pharo isi societum breakjam asong pen choc APHLC asong long jingbedun ru hanlokrok ahawara long kidam tang anapor ki BJP a sok purulo pule chethandam det sitami henoni Bonta rong pli aradatum kopi kosona ningkama thapen lo ni non ke ong muchot BJP asong la pen Congress asong pen che orinti si APHL simate all party hills leaders conference asong along don pharo isi societum jingbedun ruplo Bangso hut all party hills leaders conference mate APHLC asong japu Bikram Hanse angtong ingtika tharpen kedanglok APHLC asong along claim bang atum la pen don pharo isi soce ahem tu na tuma phan dengpon pa mesi APHLC asok apuru along thaponlo birta ke long tu na teng pulote APHLC MIP ke pado pona hut MP Horen Singh be atum adon apoksi BJP along ke do ningkang sam selam thisi pherang ke thingolong chepaklang tunlo ningkoi mang somande tum rat pen singwai lo rat pen tu singwai lo rat der sat pisat pu singwai lo nasi rolling sa me akam klep der pon ingkan soksina kep bilong le age than bola ka MC bhag to kopi MC BCC bo than ji abi ha ke ju bo ke long ka anu ab bengma long chor ji na so ning koi lo la toar pu thak da danda la pudha ja asinita ahok pat sedame ta pura poksana men ta ning koi la si tu rat pen singwai lo rabe chiwa la si tum da la punor heri non tum ta singwai dang sapi pu singwai to tum da rong soksina ker bangkhai do lang mati asi tu singwai lo pol men pal pidak so non pinya song han da dal tum saput na na hapu bang saput ong lo la sin ma ko pu ya ko mi tum saput na utes nali rong sarlopor nali rong along don khana ke Mai ke dolong Congress asong pen kache o bang phu pen kaning je pona ting pulote pini ke don pharo isi so se chot anatlang bon tanilitum arong asaratum an kachingwaya teng alam ateng si nilitum la rong pli araratum ke APHLC mate all party hills leaders conference asong along do thi popsi lamcha chipidun pini ke Congress adol nili chitiak si chitikang si nili APHLC lo nili nang che pawa gulo Lalo, la si kadoga vi nilitum no nang chachag dulo
tak sar bang plido nilitum rong plido pinia bangke ladang nilitum list kelong pon bangke 101 di seda melam susri nilitum la ke nilitum rong ni rata dona phais nilitum ngachi dak nilitum dimasado ampen ke tiwa tum dolang la son thak si hajong tum dadu la hai tum amta nilitum la rong Pia long si ka dog ave arat nilitum chingwai FC nilitum cepatik edalam si nalitum hanang chup hapon lo nalitum walo nilitum dan ngalong pijo mai pi judde da phi pherangkiat hengno longpen APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asongjapo Bikram Hanse pen Karbianglong arat kapachini ponthu alam theke angton pen arju ponthu sina pinil dum la da khan lokrok polling station lokadi right wing along bangke iltum APSLC CC committee pen labang so mass joining a program deng pon lo labang so a program along ni tum da kachini pon tengke don pharo isira e don an bangke pini kaprek BJP pen ke ong nai ke BJP pen lo Congress pen lo la pen ASDC pen tame la ke thoma party pen la tum COC APSLC long pin nang join dun lo la pen ni tum long na non ke bangji MP election bangkel tum sar jaya ka tharan ka pahai phansi alang litum amme thang akhia dat penang bor idun bo si pinin che than lo alang litum dongkam mukam pen wiki be Karbianglong live Lakhain koraisi Borjan constituency ka parlo hidipia hawar malom rambe arong bonglong terang lapen samteron arong araratu malom sopor arvi lapen to mon ke theke wanga jok ongdung ahem asarnung oi pila bajok ke do ke thak akisung chechak nang koklo Dilai police station angkang hidipia hawar malom pini malom sopor ahut to monar ve jok rongthom araratum ke do ke thak ahem asarnung abang pen pinangan tomon oi pon elo Bangso Birtalong pen tong sekot pen Rambe PS committee members atum pen methangarong along kisung det ahem tun atum along humri dunlo la pen angke pachini pon lake ahem asanung ke oi pila bajok ajo ke doji athai anta avilo la si prabjin pen Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang la pen local MAC surjo rong pharatum aphan kisung det ke boy det atum aphan kerap kipi pon vekji aphan chuningri padupon nilitum dak local committee tumben nilitum nang lang dun lo la si nang litum ilitum nang li karibom ke CCA long ilitum macam nai sar Dr. Tuliram Rong sar panta nang chuning ripi dun lo la pen thuda ilitum borjana long non cha ne man peng ge do ilitum asar tinghon surjo sar panta me nilitum nang chuning ripi dun lo la pen thula dak non ilitum borjana long a chairman sir Sunaram long hanga panta kera vege phan up Sunaram sinara phan sitame kera vege phan nilitum ahin pen local committee ahin pen sitame a member atumben sitame nanglitu phan nang tuning repeat no Dilai pen bijoy rong pi Karbianglong live Karbia khailong dera pu akuratum arnam dokkichu sarpo binong sarpo lapen achora rup lapen charchung charchak arnam aphan pangrompon si dowan kangpua mai padupon Hamre Nemisi constituency arlo rong hidi pu arong along pini dokkichu sarpo adowan ingpu pontanglo bangso dokkichu sarpo adowan along kuru sar seming ti pen chepahem phupon si dokkichu sarpo Dera sarpo, long chap riso, long boy, amparchung, pidum langso, pak langso anaphan, adan adi pipon. Lapen dowan along harlong pen kasilam along eke, kurusar seming dipensi, cepahem pupon. Si kangpu lo, arnam kardom ke pini penap jat kalilo, pakai. Ipu dera sarpo, aphan karcu kasawai mate karpli kapiyo. Lagai tum karbi jutang jubat ba karbi hong hari adhorom amai pensi nitum pangtang pensi klem pangtang pen kado kawe cirap citu pensi nitum dak tongji derarong
angkang along ni tum tuan dino bangso dowana long kiso kiun e kove ang anta urmi la pen themanar ni ke langpon chi pusi than pon pa e thai lo la pen ke hanwe pitu ta hanwe puta kapar e se lo pa e thai lo then womud wakanta kachidip kachinap awe pa e thai lo la thelang pong ta pa e thai lo Heroni pen mohanteron Karbing Long Live West Karbiang Long Alo Dikreng Bihari Arong Along Siningame ke Klopen Pintu Chauhan Artaninkan Krener ke Pariso Aphan Kiroklok Ajok Adimalong Amat Apran Damnang Juilo Karlitang Pintu Chauhan Arwi ke Jangji Pu Theklong Si Hidia Jo Kikok Dong Achainong Hem ke Van Bom Ahut Si Men Sining Kang Derahut Adungalong Amat Siningame ke rojok si apran damnang juilu pusi thanpon bangso phi ke thekdun long atuma hin pen kheronia long ke do model hospital long an ambulance pen sekilang ji aphan wan bonta sekilang a hemalong an nangkilia porakut anabangki ache the avidet lu pusi doctors atuma hin pen pangdak pon kheroni pen mohanteron Karbing Long Live vote ke jok pena jok det long ri kang thur una jakong do la pen chokama mo ing thur pon un la si mesen la pen matha parsik pa me pen vote jok dunang ji pusi Thongnok Bay College NSS unit atum voters awareness asai kedeng Thereponi phai thongke brai siarni dongmukak Thongnok Bay College NSS unit la pen IQ AC atum chepatu pipon si langhina hithialong water awareness asai kiding pon bangso water awareness ke paman pon aputha Thongnok Bay College assistant professor Montu Kakutia hin pen ke than pon laki non ke wangji MP election mate kiliga hot oveki miatum mate ke chengsi apharman vote ke joklong chi atum mesen pen vote ke jokdun pa mi thek chi aphansi bangso sai kiding paduponlu vote ke jok ajakong thetan khangjang lason si vote ke jok ke mesen pen ajok det long ria long monsam pen ke do ke thak long ji aphan pen ke danglok chokama mo kaching thor una jakong du lasi mesen na pen matha pa mi pen si ke mesen bang phwa phan si vote jok du nang ji pusi than pon bangso voters awareness ke ding pon ke Thongnok Bay College along students NSS unit atum ke ongdong a phai pen langhina hi thiang bong malom কেং কে দাম আর মু পেছে জেং পাদুপনলো এই আমি এনএসএস ইউনিট ছাত্র দ্বারা নৱপ্ৰজন্মক আমি অনুৰোধ কৰিব খুজিছোঁ যে ভোট যেহেতু আমাৰ সাংবিধানিক অধিকাৰ আৰু ভোটৰ দ্বাৰা আমি এখন সুস্থ সবল সমাজ তথা চৰকাৰ গঠনৰ দ্বাৰা আমি আগন্তুক আমাৰ দেশখনৰ যি আমাৰ অৰ্থনৈতিক স্বাৱলম্বিতা আনিব পাৰিব সেই উদ্দেশ্য আগত ৰাখি আজি আমি নৱপ্ৰজন্মৰ প্ৰচাৰৰ কাৰণে নৱপ্ৰজন্মই যাতে সুস্থ সবলভাৱে ভোট প্ৰদান কৰিব পাৰে তাৰ কাৰণে আমাৰ এই কেম্পেইনিংটো অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে Dongmukak pen semsing ingti Karbing Long Live Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapuan si kang ton paniklo